Hei suang si simei the, aniu guay tuang school thau rey khou, Don Bosco ku bammei. Dam ngeng sa mak khe. Tau tuang aniu guay uniform ku sui ri na kulou, aniu guay sandan sa tuang na school. Mpeyna, neihla the, lau nunc nangniw guay school cham bammei nunc guay. Aniu guay kan kumna cham thau tuang the, hei suang si simei the, aniu guay tuang school thau rey khou, Don Bosco ku bammei. Dam ngeng sa mak khe. Tau tuang aniu guay uniform ku sui ri na kulou, aniu guay sandan sa tuang na school ta tuang the. Tai ni lei tow ma. Bang rau sini. Badam. Tat tei kum. Hala. Hala, mei za ta, kum tat, tat tuang the. He, atuang classmate adim. Ngang mo mes te. Aniu guay, Khoupum Don Bosco ku thau. Kumna ku thaumei tuang sin de. Na, nangniw guay determination tan nin the. Teaching staff, they all are qualified. They all are committed people. Heikumhmei tuang academic gaymei khou na na mak na. Competitive exams khou, tau class 10 khou, high school khou rui na, if you have a solid foundation, nang competitive exam tha ni de khou, how to pasuina palou the all the basic na de. Class 10 khou performance gay ni ta competitive exams kanmei ganv khou. Mpeyna tau thu UPSC le kanu guay hei optional khatna dat di the ta, GSAT twna nai the. Nan mei guay ta class 12 phau nang de question set sw. Optional khou rui na graduation tuang, master tuang than ta de. GSAT khou than nimei thu class 12 phau na ta. Concept ta nangniw guay clear sw dai, clear sw mak dai. Than ni tuang. Kumna class 10, 11, 12. Cham sw in chamlou ni ta. Nangniw guay, bana suina khou lau, nangniw guay tuang foundation tu mpeyna solid sw kan the, strong sw kan the. Na competitive exams khou dau ni bam ni, kha khou technical line kani ni, doctor, engineer sw bam ni ni, kummei tini, any software tuang engineer sw ni ni, any profession khou mpeyna smooth sailing sw kan the. Na puipu nunc guay, principal le, aniu guay noble profession di the. Hei tuang teaching profession ha, mpeyna maansei panty kasiam thaumei tuang, society kasiam thaumei tuang profession e twmei ta, ninglou ryanramei ta, pisa pui dui, trop sareng, khatni facilities gaanvmei tei ninglou makna, nangniw guay maansei panty kasiammei hei, Ravguangc kasiam rui swmei the twmei ta ningna, nangniw guay taanc suina talou pu twmei ta ni appeal swlou ni pi tuang the. Rav rui zialou bi zaeng rui na, khatni hou tei oja nunc, kaniw guay dedication nai, kasiamlou twmei zaeng rui na, heikumhmei tuang Delhi University khou, khatni Jawaharlal Nehru University khou, UPSC khou, National Public Commission khou, heikumhmei khou sina, tu sa bam tei school tuang oja ABC 1 2 3 samloumei tuang, mei tuang kaba khou tei na, mei tuang contribution khou tei na, mei tuang utam tuang e twmei tei ni, mei guay ni hu khou khou, atuang testimony kumna salou ni pi tuang the. Aniu guay kailuang society samei ha, sw thau la sa nunc na, aniu guay lungcsi, lungcgay la thu banthi banam de twmei ta, Rav rui na, kadaw samei, gaymei tiilou, kakaipouc, kai, pei tei rui na kalam tan, kana kaniw guay, puipu, tei rui na, nang guay lam thang makmei ganv khou kumna siamna, lairik laisu ti sammei, lungh khou samloumei, kheiriak khou samloumei, mei khou tei the. Mpeyna, alau nunc tuang future thay namei. Kaikhunc khou ta min mak ra. Kailuang khou ta min mak, ta kapaeng khou ta min na nuh tuang e. Charity begins at home samei. Ta alau nunc, puipu nunc guay, nangniw guay, lakhwan tingzin la sin. Nang guay ta, lairik ti pamei ganv, zipmei ganv, kaigangmei ganv, trimei ganv, nangniw guay, ryanrana kai, kaikhunc swna, kailuang swna lungc pha ai. Hei khou ni galau kum tanmei nai bam khang the, ta naplau kum tanmei, ryanrana, haza phi ta bammei nai khang the, nang education khou swlou kani ta. Tingkum mei Tingkum lu rungc khou focus sw swlou tu do, aram kailuangc khou. Officer thaymei, doctor thaymei, engineer thaymei kum sa pat kan de. Tingkum lu rungc khou maansei hei kum karai ngam tuang de. Ganv khat rui lan khou rou rak te, aram Singrungmei na ganv khat rui na, UPSC khou, khatni doctor khou, engineer khou lan khou lou te kum lan gu ta kani, kum gu khik lou ke kum lan.